Numune hîrê, gurê dîne se aheno, se beno? Eno vuno girwê dîne, karê dîne se aheno, se beno? Şima vînenê mana ahene, bene, jû nîya, jû, jê, a tenij a, o, o tenij o, di, o doxtor o, doxtor o. A doxtor a? Nê, a doxtor nîya. O wusta yo. Ti, a reşber a. Ma, a reşver a. Ma, o dêric o. Ti, ti dêric î, ti dêric a. A paytar a. O paytar o. O paytar o. O henganic o. Şima, ti, o derzincî yo. A, o derzincî yo. A, a derzincî ya. O henganic o. Ti, ti henganic ê. Şima henganic ê. Ti henganic a. A parsincî ya. Şima parsincî yê. O parsincî yo. A parsincî ya. O areyîc o. Ti areyîc ê. A areyîc a. Şima areyîc ê. Ti areyîc a. O reşver o. Reçver o. Reşver o. Ma reşver e, ma reşverime. Numune çar, ma vacime, ma vaci, ma vacî yê, ma vaci ke Yılmaz Güney o artîst o. O hunerman o. O huneric o. O Zaza o. Ziya Gökalp o, o nuskar o. Nusar o. O zunic o. Zanic o. O Zaza yo. Şima jubîn ra vacêrê, Meryl Streep kum a, kam a? A, Alain Delon, o kam o, o kum o, o kim o? Şima jubîn ra vipersêrê, hen hewu awata şima musenê, sesenê, sixsenê, şima gere çond tivoyî anî persu jubîn ra vipersêrê, pers kerê, şima hem newe vacu vîr kenê, hem weş vîr şima şunê. Newe vacî vîr şima ya derg eve henê, derg manenê. Şima jubîn ra vacêrê, rew musenê, weş musenê, asyen musenê, ho musenê. Anî numuney ey ra virazîyayê, yanî musayîş rê, musene rê virazîyayê. Şima înu reyna reyna pe aynîya vernamu ra jubîn ra vacêrê. Yanî ez tenic a, ti ez tenice, ez tenic o, ez tenice, ez doxtore, ez ustaye, ez resbere. Şima kam ê, ti kam ê, ti kam a? Ez von, ez van, ez vone şima jubîn ra viperserê. Persayîş ra, persene ra şima musenê. Şima jubîn ra, jubînî yad meperserê, nêmusenê, nêsesenê. Anî numuney verdasenê, sondenê a şima, şima gere înu hem wuwunerê, hem reyna jubîn ra viperserê, vîr xu kerê, vîr xu ê bî aver berê. Şima pê numuney mêahya yanî. Mêahya olumsuz yanî. A tenic a, nê, a tenic nîya. O tenic o, O tenij nîyo. O doktor o. A doktor nîya. A tenij a. O usta yo. Ti, ez reşber e. Ez usta nîye. O dêsij o. Dêsij o. Ez dêsij nîyune. Ez dêsij nîye. Şima jubîn ra biperserê. Hewu şima weş vîr kenê. Weş zonenê, zanenê. Ti kot ra atîyenê? Ti çi ra atîyenê? Çi ser ra atîyenê? O Meat yeno, o Maat yeno. O Xarpêtat yeno. O Dewaat yeno. Hewu henî vacîyeno, verîyeno. Yanî pey a te. O maneno no er a, vengin er o. Vengin er, eno vuno er a, şino us a. Er e, eno vuno re, şino us et, şino e. Yanî o mi ra yeno, o Maat yeno. O Xarpêt ra yeno, o Xarpêtat yeno. O dew ra yeno, o Dewaat yeno. Anoyî esto ha. O haca mi yeno, o mi haca yeno tu. O haca mi yeno tu. O cêrat yeno, o çorat yeno. Eno vuno o cêr ra yeno, o çor ra yeno. O upara ra yeno, o uparat yeno. No çor o, ha, o çorat yeno, çor ra yeno. O adayîr ra yeno, o adayîrat yeno. Şima vînenê zaf taşê nê er a estê. Yanî er a no vengin er o. Zafî vacûna qesûna verîyeno. Ez şima ra vajî deza, dereza. Şima vînenê o dereza er vengin o. Yanî er vîsîno deza.